Parang gusto kong mag-inom ngayon ah. Ano kaya? Tequila, gin, rum, whiskey... Ayun! Gin roast strawberry soju. Yeah. Tara, gawin natin cocktail. Yun, madali lang to guys. Busan na natin yung soju. Gawin natin patagalin yan. Isang shot ng soju. Yellow. Strawberry. Lemon juice, dalandan juice. And tap natin yung Sprite. Garnish natin ng lemon. Soju strawberry lemonade. Okay, next drink tayo. Salt. Ice. Tequila. Small amount lang ng tequila. Soju. Dalandan juice. Lemon. Sojorita. Next, isa sa popular na soju cocktail. Ice. Soju again. Yakult. Tap natin ng Sprite. Garnish. Yakult soju. Last and fourth cocktail natin. Ice. Orange and lemon. Ice again. Orange and lemon. Soju. Sprite. Tap natin ang grenadine. Stir lang natin ng konti. Ayan. This cocktail called Soju Spritzer.